tswa, tswa, tswa omanye aba. Jɔɔmɔ fɔŋ gbla fɛɛ kome, tswa omanye aba. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi nyɛyiwaladɔŋŋ, awomɛi yiwaladɔŋŋ, chief imam kɛ wɔtsɛ fɛɛ yiwaladɔŋŋ. Mɛi Ga, maafã egbɛ amli. Nɔ mɔ fɛɛ mɔ, Ga, nɔ fɛɛ nɔ ni baawie biɛ, mɔ fɛɛ mɔ abote ojogbaŋŋ. Tswa omanye aba. Yao. Gbekɛ shi afari. Amɔ yao. Maŋbii fɛɛ mɔ bo toi. Fɔŋ gbla. Akagoo. Akagoo, niimɛi kɛ naamɛi. Akagoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina. Ihdina sirata. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔkɛ shidaa kpele eha Tsɔfi lɛ. Akɛ shi eha ni shitamɔ lɛ eba nɔ. Ni wɔ chief imam eta masɛi. Ni Abola hu ta masɛi. Kɛ onukpai ni ta masɛi nɛɛ. Wɔfɛɛ wɔle shramɔ ni Ga Maŋtsɛ kɛ Futa, eji Fulani bii, bashra Adjei shi. Beni alako po akɛ shi abaaŋɔ wɔ hɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nɛkɛ shramɔ nɛɛ, shramɔ ebaye emuu. Mɛni wɔkɛ nakai shramɔ feɔ? Wɔji nyɛ, ni nyɛji wɔ. Shi Ga maŋ shikpɔŋ, Ga maŋ nɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔkɛ nyɛ efee nyɛmimɛi. Wɔ nyɛkwɛa ni akakpalea wɔkusum. Wɔbii ni wɔfã amɛ amrɔ nɛɛ, amɛle shramɔ ko ni be ko lɛ, wɔniimɛi, wɔnaamɛi, wɔnanakansuai eshra. Amɛle. Wɔkɛ sɔɔ nɛɛ ni wɔkɛwo nyɛdɛŋ. Esa ni bianɛ nyɛbabɔi ehe akɔntaabuu. Sɔɔ nɛɛ ŋgbɛ yɔɔ. Ani nyɛbii kɛ nyɛnanakansuai, ani amɛle shramɔ ni yɔɔ Ga Maŋtsɛ kɛ Fulani bii ateŋ lo? Nɔ ni adamɔ nɔ ni ŋmɛnɛ Ŋmlitsa gɔŋ nɔ wɔkpe afii 100 nɛ. Nyɛkɛ wɔshramɔ nɛɛ akashwɛ. Ni sɛɛ nɛɛ nyɛna nɔ ni tee nɔ yɛ Nima. Nyɛna nɔ ni tee nɔ yɛ Nima. Kɛ nyɛmɛi ji wɔ, esaaa ni wɔtiɔ shi wɔwoɔ wɔhe. Shi moŋ ekome wɔbaafee ni wɔtsa jɛmɔ. Council of Zongo Chiefs. Miitao makɛɛ nyɛ akɛ shi wɔkɛ nyɛ baatsu nii kɛjɛ Ga Traditional Council. Wɔbaabɔ mɔdɛŋ ni shramɔ kpakpa aya wɔkɛ nyɛ teŋ. Koni hinti hinti, maŋtsɛmɛi nyɔnyɔɔnyɔ ni ato yɛ nyɛkpokpaa nɔ fɛɛ sɛɛ afo. Wɔmaŋnyɛ Naa Dede Omaedru, ni ji etɛ nɔ. Wɔye ehe odɔŋ, ejaakɛ shi ete shi yɛ esɛɛ nɔ. Kɛ nyɛ baafee diŋŋ fioo lɛ, wɔkɛ woo ni sa aha lɛ. Agoo, tsɛmɛi. Wɔmiito yoomo nɛɛ fɛfɛo ni wɔnyɛŋ wɔfee ni wɔshi wɔ Fulani nyɛmimɛi nɛɛ. Hewɔ miitao ni otsi nɛɛ mana suɔmɔ wulu ni nyɛyɔɔ kɛha shramɔ ni wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi kɛ wɔ baye. Naa Dede Omaedru, ete shi yɛ sɛi nɔ. Nyɛŋɛ yara nii. Nyɛŋɛ yara nii. Nyɛŋɛ yara nii. Tswa omanye aba. Yes, ma. royalty. Hafiz TV, unique every day.